Sasa tunaomba wale wanakuja hapa kuona management ni mzuri, tayari free, wakuje na wengine wale wana uwezo wakuje wasaidie hao wameshikwa hapa kwa gereza. Management is free, total free. Wawaletee chakula, waletee writing materials, wawaletee sabuni, wawaletee top. Tuatarira lero gaiga marietane n'abate ingenza document set saito igorera aria ekiombe kigiansete around 4 years ago kia konyira abantu abange nande nkeriko make profit igo togochanga besa nkenke iga twaenana karo twaenanire twarora ng'enki kere priority ase bari requested ebande tokoenda gafra igo natebire abagusi ba minto batobwatesi abanasiasa batwakeche kionye babwate besa togenderere kotarera tuna abantu bonsi baradere Christians batageti faida lakini abatagete kora omonto orio ochandegete ochenchiri maisha yaye so nakitwachera twarorire twarigereire nande iga egerese ya totebirie request ye desk laptop na binto bike biri batabwati gochitore kwenda in extra mile na bana inchi aba members torenga inki tora nyare koleta nande na asante saba gusiba le balesiko tubwaterane tokonya abana ba minto.